Tahukah kamu, kalajengking bisa bertahan hidup tanpa makan selama hampir 1 tahun? Kok bisa? Kalajengking sudah hidup di bumi selama lebih dari 430 juta tahun, bahkan sebelum dinosaurus muncul. Mereka bisa bertahan berbulan-bulan hingga hampir 1 tahun tanpa makanan karena metabolisme yang sangat lambat. Kalajengking bersinar hijau kebiruan saat terkena sinar ultraviolet. Tidak semua kalajengking mematikan. Dari sekitar 2.500 spesies, hanya sekitar 25 spesies yang memiliki racun yang berbahaya bagi manusia. Fakta nomor berapa yang paling bikin kamu kaget? Tulis di kolom komentar, lalu jangan lupa follow, like, dan share untuk fakta hewan menarik lainnya.